Hey, Josué, ¿qué estás haciendo? Ten cuidado con el Gucci. Mírale los ojos, está asustado. Ten cuidado, Josué, con el Gucci. Andamos bien felices, señores. Andamos bien motivados. Porque nos sacamos este Lamborghini de la construcción, señores. Por ahí algunos me han dicho que en la construcción no hay dinero, pero miren, este es el resultado, señores. Estamos bien motivados, miren este Lamborghini. Y andamos con un perro millonario también. Qué chulada este animalito, miren.